Camagu sifana nabantu abakhawulela umoya usiza ngaphambili bethwele bona amacanci enkcenkce amazinki ukutsho oko. Sizibona sibulaleka, kusadingeka kakhulu ukusondezwa kwenkosi nokukhunjuzwa ukuba bezizalelwe ntoni na kwizilili amabhotwe namakomkhulu abazinze kuwo ngokwesabelo somnombo woyisemkhulu. Thatha usiba lukaMqhayi emva kokugwetywa kwetyala lamawele ngomlomo wale mbongi inguzolile okanye uDumisani. Unendawo ethi yivani sizwe sinibalisele, yivani bantu sininike indyebo yentliziyo. Ngemihla yakudala mini kwavela iintaba, kwabekwa umntu wamnye wokuphatha abantu. Kwathiwa ke lo mntu yinkonyana yohlanga, kwathiwa ke lo mntu makahlonelwe luluntu ukuze yena ahlonele uQamata. Apho kuya kuvela khona imithetho nezimiselo ayakuthi akuzigwenxa kungalungelelani, kube sisiphithiphithi ukuphambana kwabantu, kube nguqulukubhode ukuphambana komhlaba. Ndiyakuvala ukucaphula. Ithi le nto endiyithethayo ukuba iinkosi ziyibambe gqwethekileyo ekubeni kokuba zikhokela uluntu njengabagcini besiko, abanikazi bomhlaba, njengabagcini besithethe, kuzawuba ngugilikanqo wokuphambana kwabantu nokwenzeka kwezinto ezingaqhelekanga. Into ebanga bakubole kube nje amakomkhulu anegalelo, le nto ebemele bayayikhokela awanamkhombandlela. Ngoku sesizivezile ukuba sifuna ukusebenza nani. Eyona nto ke baxakayo into yokuba kukho apho sebebambe khona. Sibabona ke ngoku ingabantu ubukhulu becala babo abaphilela ukuba mabafumane umvuzo ngexesha lempelanyanga yabo, bengawenzanga umsebenzi wokulondolozwa kwesizwe nesithethe. Singake sithethe ngokufa kwabakhwetha unyaka nonyaka, iyatrenda loo nto, iyinom. Kunjalo nje ugqwethekile unyaka ekunoke kungafi mkhwetha ngawo. Zikhona iinkosi. Sijonge ukukhula kweendawo ezithengisa utywala phakathi kwasekuhlaleni, ukulwa kwabantwana sebengamadoda becalulana ngokwalukela entabeni nokolukela esibhedlele. Zonke ezi zinto zenzeka apha phambi kwabantu. Ukungalali kwabantu bevulela imfuyo yabantu, ukubulalana kwabantu, zizinto ebezimele uba ezi zinabahlali ngaphambili abaziinkosi. Basuke ke ngokubona babamba kwezinye inkolo, basuka ke bona bathi gabhu kwipolitiki. Salahleka isintu sadinga. Ukungancedisani ke nenkosi kunemiphumela emibi, kodwa silahlanga themba. Ikho imingqandandana esicinga uba kancinci kancinci siza kubafumana. Ekugqibeleni ithunga lizala ngomphehlulo. Le nto sifuna iphumelele iza kuphumelela kwesesithathu nakwesesine isizukulwana saba bantwana basebukhosini abangayihoyanga. Camagu. Camagu Mphulaphula apha ekhaya. Ukhumbule ke sizathetha ke nobawo uDr Loyiso Ngqevu siphethe umcimbi ke wentlalo kantu nebhiyozela yeminyaka elithoba. Bawumawawo man, kukho umcimbi uvele nawe njengoba xa kuthethwa ngentlalo kantu kukho igama elibuya livele ligqame, eli gama lithi ibuyambo. Ibuyambo. Abantu abaninzi bathanda ukudideka xa kuthethwa ngebuyambo. Ingaba le nto ibuyambo yintoni ngokunxulumene nomntu okanye ngokunxulumene nesintu sethu? Camagu, ibuyambo ayikhwazwa akuthethwa ngayo xa kungakange kubekho ukulahleka. Ibuyambo yandulelwa kukulahleka
ze kukhwazwe ke ngoku ibuyambo. UMzantsi wonke njengokuba wafika ngeemfuduko ezilandelelanayo ukusuka kwiAfrika ephezulu kuloo machibikazi kwehliwa, isizwe besimanyene, izizwe bezihloniphene phantsi kobunganga beenkosi, bekusikelwana imida, kumelenwe, kusendiselwana umfutho wezinto ezintle, kusosulelwana ngawo, phambi koba kubekho ke inkcithakalo eyenzeke ngexesha lemfecane. Zathi sake ngoku izizwe zaya ke ngoku zidibana nemikhwa ngemikhwa. Xa kungoku sizibhenca sisenza le nto kuthiwa yi-SWOT analysis, nathi sijonge kuthekwane ezibuka emanzini ezixela ndimhle ngapha, ndimbi ngapha, ndoniwa yile ndawo, sifumanisa uba kuninzi okusilahlekileyo. Ungenelwano neentlanga ngeentlanga kusenze sagululeka ubuthumbu bento ebesikuyo. Ubuntu ke sabusebenzisayo sisamkela intlanga ezize ngenqanawa bubo obusibeke kule ndawo. Yakhula inkolo yabantu abamhlophe, yakhula inkcubeko yabantu abamhlophe, sayongena ezikolweni kuyo yonke indawo, kanti loo mpucuko yimpuncuko. Saziqabukela ke ngoku sesigululeke sinje. Ivela apho ke le nto ithi buyambo, ithi akufuduli kunje embo apho sasiphuma khona. Sekutheni ngoku sinotata abazawurhala ngokamehlo anqwenela ingubo, erhalela abantwana abangoonolingela bamabhujazana? Sekutheni ngoku sinabantu abazawulala etywaleni, indoda yomzi? Sekutheni ngoku sesinomama abanabafana bababiza ngoo-Ben 10? Sekutheni ngoku? Kubolile mntanenkosi, kunjalo nje ibole entloko. Kuthiwa ke ndiyapolitika xa ndisithi iinkokheli zanamhlanje zifana neenkomo ezikofola zingenazimukulo emilonyeni. Indima yahambi kuba ziyakrwentshula, kokukrwentshula kwazo abakhathalelwanga abantu. Le ndlala sivalelwe yiyo, ezi zinto zibangela uba abantu benze nayiphi into ezawumenza uba makalale etyile, zezi zinto, ukungakhuthazwa kwezinto ebeziqinisa imizi. Zonke ezo zinto zisilahlile. Xa sithi ke ngoku ibuyambo, asiyibhiki icalanye le nto, iya kutata nomama endlini, itsho yosulele umntu omtsha ozelweyo. Xa ikumama notata iyayichaphazela i-community, xa ichaphazele i-community iyayosulela i-society, xa ichaphazele i-society the whole nation iyachaphazeleka. Xa sithi ke ngoku ibuyambo, sifuna wonke umntu abambe indawo yakhe, singene kulo mqhamsolo wokuphuthuma. Abanye abantu bazalelwe ekulahlekeni. Aba bantu bebezibonile ezinye izinto mabamane bezisuntsa kwaba bangakhange bazibone kancinci kancinci. Noba kuzawuba kumaxa litshona ilanga, ihagu izawuthi yophuma esangweni. Camakho bawuma sizokukhulula okugqibela usawuphanja amazwi akho okugqibela, usixelele nendlela ebheka phambili ngoku emveni kokubhiyoza iminyaka 9 ngoku itheni indlela eyaphambili kwintlalo kantu? Indlela eyaphambili ithi masiyinabise. Siyinabisa kodwa singayinabisi ngendlela efuna isininzi. Ukuba sibambalwa kulungile, aba balapha ngaba bekufanele babalapha namhlanje. Kodwa ke ngoku kufuneka senze into ekuthiwa yintuntanja. Njengoba bendigqiba uthi ihagu izawuthi yophuma esangweni, umakhulu wayesokoliswa ihagu wabiza inja, mayitye ihagu. Yala inja, wabiza intonga, mayibethe inja, yala intonga. Wabiza umlilo, mawutshisa intonga, wala umlilo. Wabiza amanzi, mawacima umlilo, ala amanzi. Wabiza inkomo, mayisela amanzi, yala inkomo. Wabiza intambo, mayirhityele inkomo,
yala intambo, wabiza impuku, mayikrukre intambo, yala impuku, wabiza ikati. Yathi ikati ukubheka empukwini, yathi impuku ukubheka entanjeni, yathi intambo ukubheka enkomeni, yathi inkomo ukubheka emanzini, athi amanzi ukubheka emlilweni, wathi umlilo ukubheka entongeni, yathi intonga ukubheka enjeni, yathi inja ukubheka ehagwini, yathi ihagu ukuphuma egeyithini. Izawuba yiloo ntontanja sifuna ithetha le nto kubantu abanolwimi ze bafike bayigqithise, kuthi kanti naba baxelelwayo banolwimi izawunaba ngolo hlobo. Siyayazi uba sibonakali ngoku sikhoyo, asahlukanga kwiimbovane ziwela u-N2 ephithizela izigahla. Ayithi iimbovane azikho kulaa ndlela, zikhona kodwa zisithwe zizigahla nayo yonke into esendleleni. Kuzawude kulunge, izawuqala phaya emakhaya. Xa isuka emakhaya ichaphazela abamelwane, xa isuka ebamelwaneni ilungene lonke uluntu lwendawo, xa isuka kuluntu lwendawo isizwe sonke iyanwena. Ndiyacamaguza. Camagu, masibulela kakhulu kubaphulaphula kumakhaya ngamakhaya kwindawo ngendawo mphulaphula kuzo ngubawo Nclevu lo Dr. Loyiso Nclevu. Kanti ke sithile sathi siphethe umbhiyozo wentlalo kanti ubhiyozela iminyaka 9. Kanti ke bamo siza kukhulula ndanam kwenzela uba ufike ngaphakathi abantu basakulindile. Masibulela kakhulu ngexesha lakho bomo. Camagu tata. Camagu. Khulini.